seninle seninle. Evde kalmamak için bir eş bulup evlenmek isteriz. Bunun çeşitli yolları vardır. Örneğin evlendirme programları, eş dost tanıştırması ya da bu skecimizde olduğu gibi gönül postası. İyi seyirler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne alırsınız? Şimdi almasam yani biriyle buluşacağım da. Arkadaş. Yani tam olarak öyle sayılmaz. Ne peki? Aslında kendisini tanımıyorum. Nasıl yani? Söyleyeceğim de çok utanıyorum. Şey söyler mi? Hayır canım burada bu durumda bulunmaktan. O ne demek? Ya nasıl anlatsam? Gönül postası var ya gönül postası. Gönül postası diyorum oğlum biliyor musun gönül postasını? Bilirim. Gönül postası. Ha, oradan biri cevap yazdı bana. Bir kişi mi? Yo talep çoktu. Kaç kişiydi? Bir kişi. Hey Allah. Ya var ya, aslında ben hayatım boyunca böyle şeylere karşı olmuşum ama acilen birini bulup elemezsem annem evde kaldığını söylüyor. Başıma kakıp duruyor, benim acilen birini bulup... Özetle bir şey içmeyeceğim diyorsunuz. Ben sonra gelirim o zaman. Abi tamam 2 saate kadar yanınızdayım. Benim şu işi bir halledeyim de. Benimkini çiftleştirecek birini buldum da. Benimkini işte oğlum köpeğim Kol. Gazeteye ilan vermiştim ya geçen gün. Dişi kurs sahibi bir bayan aradı onunla buluşacağım. Tamam oradan senin yanına geçerim. Oldu görüşürüz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne ilan için? Evet. Şu bayan. Sen nereden biliyorsun? Herkes anlatıyor. Allah Allah. Merhaba. Ben Berk. Ben de Berk. Şaka ben Ezgi. Artık siparişleri alabilir miyim? Kola. Birer kola içeriz değil mi? İçeriz. 2 kola. Tamam. Ben de kol alabilir miyim? Hay Allah. Buyurun. Nasılsınız? İyiyim. Sizler nasılsınız? İyi, nasıl olsun? Ben biraz heyecanlıyım da. Neden? Siz heyecanlı değil misiniz yoksa? Ya ben alıştım, benim bu dediğim gibi. Gece mi? Yani bu devirde insanlarla anlaşması kolay değil. İnşallah sizinle anlaşırız. Çünkü çok da vaktim yok. Ama benim için çok önemli bir konu bu. Önemli mi? Neden? Tecrübe. Ha ilk, ondan. Yaş kaç? Yaş? 23. Oha! Oha? Ne oha? Çok mu 23? Çok mu? Az mı? Çok mu? Çok. Siz kaç bekliyordunuz ki? Vallahi en fazla 13-14. Ya 13-14 size göre küçük değil mi ya? Yok şimdi aslında normali o. Siz biraz geç kalmışsınız. Annem hep derdi kızım sen geç kaldın evde kaldın deyip duruyordu. Ben ona hiç inanmadım ki. Ama şimdi siz söyleyince inandım. Üzülmeyin canım, ben de kompedanı değilim. Konuya gelsek? Konu bu değil mi zaten? Yani sadede gelelim. Gelelim. Şeyden bahsedelim. Hah, kötü alışkanlıklarınız var mı? Kötü alışkanlıklarınız. Yo öyle kötü bir alışkanlık. Yani aslında bir tane var ama bu da pek sizi ilgilendirmez. Ya nedir? Ayıptır söylemesi, heyecanlanınca ulu orta koyu veriyoruz da. Ha? Nereye? Nasıl koy veriyorsunuz ya? Yani nerede heyecanlanmışsak. Dışarıda kaldırımın kenarı, evde halının üzeri, dolabın kenarı. Ama merak etmeyin ben önlemimi aldım. Ne yaptınız? Faraş taşıyorum. Baraj? Evet bildiğimiz faraş. Yapılınca kimse görmeden alıyorum, birinin bahçesine atıp kaçıyorum. Ay yapılınca kimse görmeden birinin bahçesine atıp kaçıyorsunuz. Ay, Allah'ım şöyle bir adamı da benzemiyor ya Rabbim. Psikologlar var ya psikologlar. Gittiniz mi psikologlara? Yok canım öyle doktorluk bir durum yok. Heyecanlanmayınca olmuyor artık. Ya sadece heyecanlanınca oluyor. Heyecanlanınca oluyor maalesef. Sizin merak ettiğiniz bir şey var mı? Ama yani sizin de sormak istediğiniz şeyler vardı canım değil mi? Yani aslında ben bu 23 mevzusuna takıldım. Bu kadar kötü mü 23 ya? Kötü mü? Yani doğurganlığa bitmiş olmasın. Doğurganlık mı? Doğurganlık önemli. Ha, siz şeyi diyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz değil mi? Onu diyorsunuz. Çocukları seviyorsunuz. Siz çocuk mu diyorsunuz? Evet. Siz ne diyorsunuz ki? En iyi. Benik mi? Yani yavru da olur. Yavru? Evet. olur. Hadi.
Kaç tane enik ya da yavru var? Yani kaç tane olursa. 8 olur, 9 olur. Ne 9'u ya? Nasıl bakarız 9 tane evlenmeyiz? Yo yo, hepsine biz bakmayacağız. Ne yapacağız peki? Ayıptır söylemesi, ben çok iyi baktım. Benimkini gören yavrusunu istiyor. Sizinkini mi? Herkese gösteriyor musunuz canım? Yani günde 2 kez havalandırmaya çalışıyorum. Nereye? Dışarı, Dışarı. sokağa. Yani insanlar bunu görüyorlar. Üstüne örtecek halim yok ya hanımefendi, havalandırmaya çıkartıyorum. Allah aşkına, siz hiç çıkarmıyor musunuz? Ne münasebet canım. Allah Allah. Hiç gün yüzü görmedim yani. Ya ne yapmış şimdi bu ya? Aman yarabbim. Ondan bulmuş bu 23'ü. Yoksa çoktan giderdi. Evlendiğim gündemde bunlar konuşulmaz ki canım. Herhalde konuşup da anlaşacağız hanımefendi. Kola içmeye gelmedik ya buraya Allah aşkına. Şey, Ney? şey. Ney? Ben bir şeye takıldım. Neye takıldınız? Ya şimdi sarı çıkarma mevzunlar. Nesine takıldınız? İnsanlar bir şey değil mi? Siz konu dışarı çıkarınca. Hayır efendim, sevmek bile istiyorlar. Yani insanlar bunu sevmek mi istiyorlar? Yani sevmek istiyorlar ama öyle hemen de yaklaşamıyorlar, ürküyorlar. Ayıptır söylemesi, benimki biraz... Yani... Ayakta burama gibi. Dedim ben sana çok iyi baktım diye. Benim arkadaşım da var, şu kadar bir şey. Her gün elinde gezdiriyor, kimse dönüp bakmıyor bile. Sen bir çıkarasın. Ben bir çıkartıyorum, ortada adam kalmıyor. Bak anlatayım sana, geçen mahallede kavga oldu. Yeminle kapıdan kafasını gösterdim, herkes dağıldı. Çok iyi bak. Şey diyeceğim ya. Şikayet edip olmuyor mu ya? Hiçbir şikayet edip olmuyor. Şikayet edip olmuyor. Görmeyince soranlar bile var. Nerede sizin kimi diyorlar? Nerede sizinki? Getirin de sevelim. Uzun zamandır görmüyoruz. Özledik diyorlar. Zaten ben böbürlenmeyi sevmem. Bu konuya nereden geldiysek. Yavruları konuşuyorduk. 9 yavru fazla değil mi ya? 9 yavru, 9 yavru. Ya ben de satacağız diyorum. Hepsine biz bakmayacağız ki. Satması be. Ne yapacağız? 9 tane turşusunu mu kuracağız? Ne yapacağız peki? Ben eniklerimi, yavrularımı sattırmam, tamam mı? Öyle hemen satılmaz. Sütten kesilene kadar anasından ayırmamak lazım. Birkaç aya gelince tanesine 1500 dolar veriyorlar. Çarp 9'la 13.500 dolar. Yuh ya. Yuh ne zannettin? Biz boş yere mi gazeteye ilan veriyoruz? Pardon beyefendi ama siz manyak mısınız ya? Allah Allah nedenmiş o? Kalpsizlik canım sizin bu yaptığınız. Asıl sizinkisi pimpiriklik. Alt tarafı bir çiftleşme yani. Ne? Çiftleşme mi? Evet çiftleşme mi? Ne zannettin? Manyak mısın sen ya? Sensin manyak. Sapat ya. Sapat. Allah belanı versin. Oradan buraya gel. Sanki bütün elikleri bu doğuracak. Manyak